Hnub no yog Chaska Yaj, hnub no peb kaw cov au, peb mam kaw tus au suab na. Hnub no yog lub 8 hli ntuj vas thib 25 xyoo 2021. Kuv kaw qhov no ib nyuag lig zog lawm, pas tsis ua yaag. Tus au no ces nws tias, lub suab hais tias o, o. Ces qhov lo lus no nws hais tias ostrich, ostrich. D, d, dog. T, t, top. D, d, doll. T, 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 tom. S, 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 stop. P, p, pop. Ok, tej cov neeg lawv hais qhov dej qab zib no na, ntawm cov neeg uas tej zaug lawv hais lus ces lawv hais tias pop, tiam sis Meskas, ib co Meskas lawv hu hais tias soda. Ces yog nws muaj tus e no lawm no ces tus au no nws lub suab ntev los, ces nws thiaj hais tias o no ces nws tias soda. Ok, nws tias soda. Ces thaum twg nej nco ntsoov tias nws yog nws muaj tsib tug cim na, cov a, e, i, o, u no ces usually, some of, most of the time mas tus e no nws tsis muaj suab ces yog muaj tus i ces tus i usually tsis muaj suab, tiam sis tus no nws muaj na. Nws tias soda, soda, tiam sis qhov no no nws hais tias pop. Ces lub suab luv ces nws yeej hais tias o o no na, pop. Top, tap, Ned, Nod, Rick, rock, hot, hat. Peb mam rov qab mus twv ib zaug ntxiv na. O, o, ostrich, dog, top, doll, Tom, stop, pop, soda, top, tap, Ned, Nod, Rick, rock, hot, hat. Ok, peb kaw cov au no tag ces peb mam mus kaw cov tshiab na. Sib ntsib dua.